Uburyo ugashira ku bantu bakoresha iPhone. Ubwo ndaje ndabereke uburyo ugashiraho, utangire upartage abantu kuri connection yawe, cyangwa mwegeranye n'umuntu ayifise utagira amamega, urashobora kukishiriramwo, ukamwa akatelefone ukakishiriramwo ari umugenzi wawe, ubwo ukigirira ukiha connection, nawe ukaba urakoresha internet y'ubuntu bitagoranye. Reka dutangire ndabereke video y'uburyo ugashiraho n'uburyo gakoreshwa. Hari benshi batakazi, hari benshi bafise amatelefone bagafise batazi ingene gakora, hari n'abatagafise batazi kugashiraho, bibaza ko katajamwo. Hello guys, hello guys, mwaramutse neza, murameze neza? Uyu munsi nagira ndabereke ku bantu bakoresha iPhone, ku bantu bakoresha ama iPhone, ngira ndabereke akantu k'ubwenge, akantu k'ubwenge k'uyu munsi nagira ndabereke. Twagira turabire hamwe ingene ushobora gushiraho iyi hotspot. Kenshi benshi bazi ko ari point das. Iyi point das kugira uyishireho, niko kantu nagomba ndabereke. Ni akantu gatoyi katanagoye, ariko ico ndagusaba no gukora, kora comment, ukore comment, ukore subscribe, ukore like, ukore share, ukande no kuri ako kazogera, ubundi twikomereze n'utundi dushasha, utundi tuvideo dushasha turaza buke buke, tugenda turadutegura, turacazitegura. So twagiye uburyo bikorwa, uburyo gashirwaho, uraza, ariko reka dutangire, ubundi tuje muri settings, tuje muri settings, uraza ukande ngaha, kanda aha, ubundi winjire aha, ubundi winjire aha, scrolling umanuka, umaze guscrolling umanuka, ubundi reka mpande ndayikuremo yanje, nyikuremo, dusubire inyuma gato, urabona ko yahavuye atayihari. Rero tugiye kuyisetinga aho tuyishireho, uraza, ariko bikora ku bantu bakoresha ama iPhone, ku matelefone asanzwe ubundi yo irayifitiye, musanzwe muzi aho muyireba. Uraza uce ngaha, uranyura aha, scrolling umanuka, uze wuzuze aha. So guys, nk'akarorero, example, nibaza ko je nk'ubu ndashobora kwadingamwo amaziro ane, username ubwo ndashobora kugira Blessing, nshobora kugira Blessing, password rero urazi ko ushobora kugira iyo ushaka, ni wowe uba uyizi, ni wowe urimenya iyo ushobora kugira, kuko ni wowe uzi iyo ushaka. Guys, reka nandike, reka nshireho n'imibare, ubwo nurangiza uraza ukande hano, usubire inyuma, uri kuyibona aha hotspot yagarutse, ubundi na ya code ngize niyi, ndakeka muyibona. Ndashobora kuyifungura kugira ngo hagire umuntu yinjira, ariko kugira ngo ayikoreshe nuko aba azi iyi password. Guys, ndakeka aka kantu mwakabonye, aka kantu ni keza, ni benshi batari bakazi, hari benshi bafite ama iPhone atarimo kano kantu. Aka kantu ni ak'ingenzi ku muntu wese atunze iPhone atayifi, adafisemwo ino hotspot. Rero. Mukore subscribe kabisa, mukore subscribe, mukore share, mukore comment, mubandanye mubaza n'ibindi bibazo kugira ngo tugire inguvu mu gukora amavideo mashasha. Aka kantu nako kandi muraza kubasobanurira mu nyuma, kajanye no gutaninga on tuno tuntu utu, muraza kubasobanurira mu nyuma. Hariho abatakazi, hariho n'abakazi. Ubwo banze muryoherwe n'iyi video, ryoherwa n'iyi video. Ubutaha tuzongera dukore iyindi. So guys, ngwaka ndakeka mukabona.